Tatou tāpua I atu I le tua. Wa whai Yehova matupu. I anga tete nuu. O lo te o ia I le vāo ke rupi. Ia whanga e tia le lalolangi. E sili Yehova I o siona. E mawalunga foi o ia I lunga o no uma. Tatou a mata I le talo. Anganga pa ia e. A fio mai la wa fio e te tai mua I le nei Sauniga. Whāturu turuina I la wa fio. O le suau manongi le tua I le itu ma le itu ma le itu. Whāfoe la wa fio le nei sāwalinga I la wa fio. Wa oe. Lo mātou fisoa soani sili. Whāwhitai lo mafuta mai I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali I ma lo mātou whaola. Amene. Tatou vivi'i atu I le atua I le pese o Saunia. Whatuatuanga wha au apostolo. Ngangana wha a Samoa. Mani ngangana wha Peretania. Wa au whatuatua I le atua le tama. O le ona le malosi. O le na whaia le langi ma le lalo langi. Wa au whatuatua fo I a Yesu Keriso o lo nalo e to tasi o lo tatou wali. O le na whanau e le anganga pa ia. Na whanau mai a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia I le pule a Pontio Pilato. Sa whasa tauroina. Sa maliu. Sa tanumia. No o ifo I se oli. O le aso tolu na toe tū mai ai na ie woti.
ua fioa i le langi, o lo nofo ia i le tūtau matau o le atua le tamā, o le ona le malosi umalava. O le atoe fio mai o ia e whamasino i e ola atoa ma e uoti. Ua o whatuatua i le anganga pa ia, ua o whatuatua i le kālesia pa ia e au fiainu uma, i le mane mafutanga au pa ia, ma le whaamangaruina o ansala, ma le toe o la mai o le tino o le tangata, i le mane ola e whaamavau. Amen. Maringa ngana whaaperetania United Church of Christ, Statement of Faith in the form of Taxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestowed upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenants faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust your forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle of justice and peace, your presence in trials and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessings and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou talo. Whaftai le tua silisili e se ilo pa ia maloma malu. O loma malu e sasulu pe lava i totonu ia te i mātou. I le mana o mia o se malama mai le la po le masinda mawhitu. Ai o le malama o la wafio e tu mau pe lava e wha wavau lava. Lene yaso mata ngō fie. Ua to ai tau nu mai o lo nu e tāpua i atu i la wafio. Ua le ngata lea i lau whapopoino lene yaso i ate i mātou. A o aso mātou te Vivi'i ma whawhitai atu ai i ate oi. Sa moe mata o oto i mātou i moenga. Whawhitai i lo moe ulu, moe vā, moe lango, moe fangu i ate i mātou. Whawhitai i leo la tiae. Whawhitai i lau tausi anga alofa i ate i mātou. E te le whatamala i ate i mātou. A wae te pui i ate i mātou. A wasa e whaia i mātou e whātusa i ate oe. Leli i elo mātou atu wae. Whawhitai te le lava. E whawhitai mō ngā ruenga leli i e wae tu na mai. Mātou te ngā rurue atu ai i tu e whaole nei lalolangi. Wa whaonga i nai le siwhawhonga o le tai au fau. Le au penga te whailangi o le e ka le sia. E fola ma lau i nā tuai o lo finangalo. E vi ia lava oe lo mātou to le tasi pa ia. A wā whale o lo whaile ma wha malu i ate i mātou ma malo lo i ai. Ma ta wina i mātou o mātou ainga. Whawhitai i lo walofa muti vale. Le ai o se whale lo mātou ta mā. E te le wha Manuia ina i mea tau sami ma mea tau mawha.
O vai e inu. O lava matango fie folinga ese matau te lava ai. Ma teu te wai o matau ni tino. A ua whaia o malava e la ua fia o le nei. Wasa e ilo mai lau whanau mai le amatanga. O lo walofa ma lo wanga le lei. Mātou te whawhetai atu ai mo Yesu Keriso. Na e awina mai le langi e maleu whalava au mo I mātou le whanau. Whawhetai le tongiola o ang sala. Lene yaso lo mātou tamapa ia. E mua atu ai matau te sa ia te oia le vi inga ma le whawhetai. Fesoa ni mai le vavao o mātou nei loto. Fesoa ni mai le whaatupua e ifo o le nganga ia te I mātou. Ina ia e atu I la awa fio o la mātou nei Sauniga. Whawhetai I lo whingalo whai o le alofa ma le anga le lei. I le ao a toa ma le pō. I le ne yola I le mafuta mai o la awa fio. Le lalo langi le a toa. Ai tu mau pe lava o lo walofa ia te I mātou lau whanau. Whawhetai lo mātou ta mapa ia. E whale mai. A le I mata mai ta I fo mai o lo ngānu nue I le nei tu la. Lo wa ao whaasoa. O le whaamalo longa sili ma ia te oe. Whawhetai lo mātou ta mai lo Latou malosi. O le a fo I o so Latou malosi le ie tusa I le ngaruenga. Ua le lava I ai o lo Latou to mai. Wha moi I la wafio te wha wawina I le malosi o lo mana. Whawhetai e whata Faitau langa. I lau au whai ngaruenga te tofi o le tala le lei. Wha Manuia ia te I Latou. Mo le ngata I e kalesia. Ai maise o lo Latou si fonga ma ia te oe lo mātou watuai. Whapale I wharetua le whautuaina o le ngaruenga. Ia maua I Latou le tamawa inga upu. E fesoasoani lea e tausi ai o le wha moi. Ia ia lava oe lo mātou mataie. Ngalua e pea lo wanganga ia te I Latou. Ia maua I Latou o ringa lue fautua I le wha maoni. Lango suaina. Manatu le leia wa le whafoina mo atai au le au maringa duenga. Pei ona e vala awai lo mātou mataie. Whawhetai lo mātou tamapa ia. Ie ka le sia waifu mpuna no watu I la wafio mai ananafi se ia o mai lava I le so. Lele ie whatumutuma I la wafio la Latou wipu. Faitau masua suaina I la wafio I le vai o le anganga le lei. Mai ia te oe lo mātou tamā. E si tia o la wafio le no fuali mamaru le vi inga. A wau ngā ruenga lo mātou tamā e whai lilo te tonu ia te I mātou. Wale ngata I lo mātou ne anganga. O le tino, o le malosi ma le mafau. Whawhetai I le malosi e maua mai I le vaai o mātou nei mata. O le whaalongo o mātou nei talinga. O le tau te tala o mātou ngei ngutu. Ia vi'i lava oe le matai sili e se. Mātou te ifo puna nau I la wafio lo mātou matai. Mana o ngalilo te to tasi I te tonu ia te I mātou. Le mawhaia na upuale tua o ne alawa se tūlanga ia te I mātou. Wha mole. Mātou te tari tonu. O lo e whafonga mai I upu taitasi te tonu. O lo ngā tia I te tonu a wālo mātou nei le leo a. O te tatalo I la wafio I le nei tu la. Wha Manuia mai Amerika I lana whainga malo. Mai le Peresetene. Se yo atu lava I se tama mea. Ua whanau mai le nei lava I tu la le tuae au whai o le nei te talo. Wha Manuia mai Amerika I lana whainga malo. Mai le Peresetene. Se yo atu lava I se tama mea. Ua whanau mai le nei lava I tu la le tuae au whai o le nei te talo. Wha Manuia mai Amerika I lana whainga malo. Mai le Peresetene. Se yo atu lava I se tama mea. Ua whanau mai le nei lava I tu la le tuae au whai o le nei te talo. Wha Manuia mai
E mana mia I Latou le malosi mai ia te oe. Le whaamatala loto I la wafio o lo finangalo. O te talo I Latou talia le fio mai o le malamalama I se sunu ia te I Latou. Awa I Latou o na vā ese ai. A ia mauai o le tasi o le whealufani. I le ngalo ia te I mātou isi o mātou watunu o Samoa. Mai le pale mia. Se yo atu lava le tualo mātou tamai se tama mea o le nei tula. Te tonu o le whainga mālo le pale mene. Ia o lawa fio. Ai au te tatalo I lawa fio. A fio mai lawa fio e vavao I o Latou loto. Ai whae aina le leo le nganga. O lo sulu I te tonu e tusai malo finangalo. A wā o le mālo e whaavai I lawa fio. O lea mātou te mātata wai mai fuatu I lawa fio. I se ma wha le tonu. O lo e whaafafonga lo whamai pe lava. I seo watu nu la I titi te tonu I la sila whanga le lalo langi nei. Le tualo mātou ta māpa ia. E siti atu le whainga mālo tutuila mamanu I lawa fio. Ia whape nao na whatasi atu o lo mamaru sa sulu atu I te I Latou. Whaia e lawa fio le whiau maringa ruenga. Mai le kovana se I o atu lava I se au pito iti o le nuu. Le tualo mātou ta māpa ia. Le ma whaia e Latou o na whaia o se mea. E au noa ma lawa fio. Lo mātou ta māpa ia o le nei tu la. O mana o ngā taito o tasi te tonu. Ia te I mātou. I le mafutanga male anganga pa ia. Whaamatala loto lo mātou nei anganga le li ie. Ina ia maua I mātou le whesota inga. Malausi o whafonga o lo whetalai pe laiva I te tonu ia te I mātou. Whapupula o mātou mata I le ala o le ami o tonu. I le suafa o Yesu Keriso. Le atua mamanae. Pe ione e sila fio I mātou o le whanau I le ato o toa I lau sila whanga. Ai ua whaia e lau fio re awala fau. O Yesu Keriso. Wa toi mauai o le wha ato atoanga o I mātou I ate oe. E tusa malo finangalo. Whamangalu mai le se ma wha le tonu. Ua mātou o na whai ma le leiloa. Le atua whaamalu mole lo mātou tamā. La foi no ule ai nai le aio se tasi no foi. Whaasau ina mai ate I mātou I le sala o le oti. Manuia mai ate I mātou I le ola I le toto o le tamai I māmoe. O anga salam se ma wha le tonu. Wa mātou na saise I ti ai o lo mātou o langa. Ta tala mai e la wa fio. I le suafo Yesu Keriso. Le atua lo mātou ta māpa ia. O lea o la mātou nei te talo. Ma le whātua tuanga I la wa fio. E te sila fia o mea umalava. Ia maua I mātou. Le ola ma le malosi mai ia te oe. Ia Manuia le lalo langi uma. I le toto Yesu Keriso I lona suafa. O te ole mavala au atuai. Amene. Tatou vivi'i atu I le tua I le vi'inga o Sauniga.
Fionga pa ia le tua, mailinga ngana wha peritania, Faitau le milosi, lalo ulu o le sui o le au talavou. Faitau wa fionga pa ia le tua. Our Bible reading for today is from the New Revised Standard Version. It will come to us from the New Testament, Revelation chapter 22, verses 1 through 5. Let us hear the reading of his word. Then the angel showed me the river of the water of life, bright as crystal, flowing from the throne of God and of the Lamb. Through the middle of the street of the city, also on either side of the river, the tree of life with its 12 kinds of fruit, yielding its fruit each month. The leaves of the tree were for the healing of nations. No longer will there be anything accursed, but the throne of God and of the Lamb will be in it, and his servants will worship him. They will see his face, and his name will be on their foreheads. And night will be no more. They will need no light of lamp or sun, for the Lord God will be their light, and they will reign forever and ever. May the Lord bless the reading of the Bible. Amen. O lau Faitau o le ngangana wha Samoa. O na whetalai mai lea o ia te au. Le Vaitafe manino o le vai o le ola. E pei o le maa tiwata. Ua tafe i whamaire na whoa alii o le ma moe ma le tua. O le moa o le ala tele, mai tū tai tasi o le Vaitafe le la au o le ola. O lofua mai i fuate se fulu ma le lua. E tai tasi i le masina, ma fua mai i lona fuata. O lau foi o le la au e wha malo lo ai nuu. E le ai foi se toi whano i tasi. E ai foi, le nofo ali o le atua ma le tamai ma moi. O wana au na foi la tau te au na ia te ia. La tau te vava ai atu i ona whafonga. E ai foi o la tau, mua aulu lona swafa. E lea i lava se pō i lea mea. E lea o ngā fo i a te i la tau se mō li. Pō le malama lama o le la. A wā o lea li i lea tua. Nā te wha malama lama ina i la tau. La tau te whai matupu fo i e wha vavau. Wha vavau lava. O le matua o le launga. O le Vaitafe, o le vai o le ola. Le nei vai aso wa tātou o na mori mawina, le matau tia ma le ote ma le ngongolo mai o Vaitafe o le nei vai aso. O vai e tafe mai ma malolo atu i le sami. E tau fiofi mai ai le maalosi o le ave o lona tafe atu. Ua wha o matia, ma polonga ai le toa tele o tangata i le lalo langi nei. E iai o Vaitafe e pā ese mai i tau. Mo le ngata i le matangi a o le timu. E tafe mai ma lanu i le ele. Ma le tele o le ota e tafe mai ai. Mo whātu saina o le la au o le ola e pei o le la au sai e tana. Le la au na po iai le tua i le ulua i tangata. Aua o lua e te lua ai ai. Le aso lava e te lua ai ai, he oti ai fo. Ua vea la le usi tai, ma ala ua tātou i loa ai le la au o le ola,
e tafe mai le no foari o le atua ma le tamai ma moe. O e ua wha mangaloina o ang sala i le toto tāua o Yesu Keriso. O le vai o le ola, e tupu a e lea i te tonu i ate o e ma. Tate le to e ngā lalai. E inu ai o lo tāua nganga i le maftanga o sia, le whatasi atu i le tua, o le tangata i le lalolangi nei, i le ola i ate ia e whaavavau lava. Ua atoa la i le atua o le ola o le malo e whaavavau. Au whea fo i la se Vaitafe o lo ta ua o na nofo ai, ma mata ai. A vea le whai ai ma mori mau o lo ta ua nei ola tautua. Pētā te whili le Vaitafe o le lalolangi nei. Pētā te whili le Vaitafe o le ola e whaavavau. A wāua mori mau Ioane whai mai e whapea. O na whetalai mai lea ma whailo mai i ate ia o le vai e tafe mai i le o ngā te tonu. I le vāo le tua ma le tamai ma moe. Whai mai o le vai e ese le mama. E pei o se maa tiu ata i lana whatusa. Au e tu vai ume lua o lo tu wai o la au. E fua mai i masina umalava. E lau fo i masina umalava. E a ai ma wha malo lo wai o no umalava. O anu uma. O tangata umalava o le lalo langi nei. E moni lava sato i lalo mai i le lalo langi nei. O no le usi tai. Aure nei wa mori mau Ioane whai mai, o le vai lea o le ola ua vea lea ma wha pine wha mau. O le ola e wha vavau ia Yesu Keriso. E pei ona avatua Yesu o le vai lava lea, i le whawhine Samaria, o le vai o le ola. Ioe Samoae, o le ata le nā lo tātua, i ulufa le atu marto i sāwavari atu, i le atua e tusa malona finangalo. Le nā wa whaari mai e Ioane i ate oe Samoa. Le vai ua e o lai. Wa mahe a ona lava tā pena i o le atua mo oe mau. O le ata fo lea o lo tu mau whaatasi ai o le atua malana whanau. E pei ona tā ua e eskielu. Whaasa fulu marifito o whai upa se fulu marelua e whapea. O le au vai o le Vaitafe i le eitu, ma le eitu. Le la au lava le tasi o lo ta ua Ioane ma te tonu o le tusi e whaalinga. E tupu ai lau, fe mai e le ai nā e se tasi, ai avea lea ma wha malo longa mo tangata umalava o le lalo langi nei. Fe mai o ona lau e le mamai. E le umalava o lona fuata e fua mai lava, i taimi umalava, ta i tasi le masina, malona fua mai. A wā e tafe atu o le nei vai. A wā o le mamalu o le atua tonu i ate oe mao. Le sae o le anganga pa ia. A wā ua tafe mai o le vai wa tātou o na inu ai. Le vai lea o le whaoratanga. Ai whai mai, a tātou o na fualala tātu i le atua i le vaai ilana upu malona finangalo. E tala noa pea